Erangsida Leingakna Kari Thoudang Louribage Haibadu Famungda Hiptuna social media Pairibasingnadi Khangloi CM Pawasi Ngasinungtil Fongkiba Paunil Khol Pawsi Dagi Lokhatjavane Lamdam Asida Hogjik Thogliba Erangasi BJP Leingakna Scandal Lut Tawrubagi Natte Manipur Kannavagi Damak Amade Manipur Punsinavagi Damak Honavada Manipur Kayaning Bamade Manipur Thugaining Banigi Maraktane Singkhong Singyada State Force Amade Volunteer Sing Nangak Senduna Leire Equaisu Hingdava Yade, Hingnabo Honavada Equaina, Hai Sing Baskil Sing Sizinaduna, Tataraga Mari Taraga Manga Putakiba Matamasi, Punna Men Kanminasi Haina, Chief Minister Nong Tongbam Birena Pongdokre, Wapamasi, Nasi Skilling Livelihood Program, Development of Horticulture and Soil Conservation, Government of Manipur na Sinduna, Palace Compoundol Iba City Convention Center da Pangtokiba, Loans Tobagi Thauramga Mari Lainana, Chief Minister N Birena Pongdokibane. Thauramadu da Leingaki Cabinet Minister, MLA sing yauna tongan ba department singi makok thongbo official kayasu saruk yakhe. Thauramadu ga mari lainana Chief Minister na Chief Guest ki warol piraduna makhata na hai. Manipur da hogjik thogliba issue asi araiba issue natte. Issue asi loisina bohonavada matam khara changa ne. Lana sigi waroi sinama purakna bohonavada Leingak asina Kari Thoudang Louribage Haibadu. Lana sida choba Thoudang Louribasingnadi mayek sengna khange. Adubu yumgi Famungda Hiptuna social media Pairiba miyoisingnadi khangloi lan asi athuba matamda loisina bohonaga nei lan leide haiduna ikhoi thavak lepa yade loinana lamdam ama chaukhana bohonavada lamdam aduda leidiba miyoising su nomba kanba mathau tai masida leidiba college tamliba mahiroi khara discipline masak ikhang dabagi mami tarakpa si koknava college singi principal unaduna kari karamba khongthang laukhatuna mahiroi singbu discipline lehenna bohonaga ni haibagi mifam ama su pangthokre Manipur da thogliba lan asi BJP party na thogan ba lan natte lan asi na maram oiduna mangkhiba tha taraga mari asi menkhana bohonavada aikhoi punna hana suramba thavak adudagi saruk ama hengatna suna bohona si haina su phongdokhe